Gomani Jerry agus tá fáilteú beag chlár na seachtainna seo. Ferras chun de lítrama a bheits córalum ar gláir nacht sinna Seán ó Súlebáin. Bhí sé gobar sa leabharlann a gún de lítrama ó 1968 nó go réidir sé ás ag tús na bliana seo. Go dibhann bhí déim líana caiiteige a gobar leis an obair chéana thuas im lá lia rivisin. Ferra bhfuil anhainte le cumalúg le scoil agus le scór, agus tá riont leabhra scríomhtaige ar na hábhar sin ar fad. Céad fáilteúta Cheáin. Just mar go bhhairtín. Obair leabharlann inis mar dear nar a chrismuid a chuid blian tá 1968 go dtí dear na bliana seo tá tú cainte cín déim líana fichiid. Déanú híine go bblianta thuasam le lia sin bhd as cína dá scór. Cefa gur bhhaile a bheith plé leis na leabhartha? Wel, na rhoi misteachán i rás agam mar beisian na chéad posta fór me. Bhí me treis na scola chríochtnú in 1967 agus bhí me sa bhaile. Nar bhéon posta gom agus beisian na chéad ceanna fór me. Fiú, ní rás agam a bhhairtin chunas a chuir isteachar post creid nó nach creid. Mar ní rá éon tracht ar post an hín ar curíar guidance nó le heidir sin. Ní rá? Ó, ní rá. Ní rás agam fiúháin go gaithú féchann se na nuachtáin agus fógraí a ragart agus íirtas a choristeach ní rá. Agus a reis an nuachta na fortú scéal a faoi fost le lia be? Is doch gur be se. Beidir mí lúnas le mí man fór na bliana sin thosaí mé i léamh is ar bápéir fógraí agus chuirmisteach rintíirtaseach. Be sin an chéad ceanna fór mé agus ní rá éon agalah chreid nó nach chreid. Ní rá. Mar agus is doch gur maithan scéile mar rih sin fór mé agalah le haid dramaní le cosú le bord na món agus an bord le electricus. Agus ní rá a gagan go gaithú bheith olmhíthe chuide sin. Agus is chuoinm sa golasteach an bord rasíochta le haid agalah agus dír sé orm ceannas na daoine bhíar héhheile an mhórd cad é an tóir. Jabhfuil sa mission ína sagan cad é an tóir. Ceapas gur bambateach an ceist domsa. Agus é déir an agalah dír siad orm an isise bhfuil éon ceist agat orine agus dúirt mé cad é sin an tóir. Agus bhí mé ceapan ar a duimi do bhíine siad gom ceir de bhí ann. Agus ina slí amachchas nó duimi me máile ceapas gur hamadeán ceartaí a de bheith chuir ceirstaní mar sin. Agus misisiú bhí an hamad an istócha, bhí me go sinanta sin. Bhí bailíart. Bhí tú sinantam le lia bhí tú ráhfuir cín lom na bhí tú gobar san nificán na a líon fón. Rá fón ceart feciad nó ní a tú caiintear a fón cínte sin rud amháin. Ní rá mé an lúr gur ág mé an bailile agus mis mé 8 blion déag díos. Níor bhain me úsáid ar fón riamh. An téan cúise bháin a bheith agad le haid dul ag lear telefón chun an tréad lia áil nó an fearr an níl sagam cead an ggéirléir an tar sót lúiste an AI man mar sé. Tarún taí thugann si go na mar ar sca. An é sin AI se. An AI se. Ach nar chuid mé go bliantlí, bhí mé giobar an sinna fe cúpla lá agus ní a bhéinge ag an desk agus hánig léachar an telefón agus ceapim go chóirdomsa i ragart. Agus thug mé suas chuir me suas go dtí me tlús agus ní rá mé ná é hiiscint, mar ní rá me cleachtaí ar. So chur mé an fón síos ríis agus chuí mé teach san lifiig agus tíir mé ar an chailín bhí ann go dúirt me go rád léach ar an telefón agus hánig sé amach leam agus déach sé an rád dúirt sin céir dhearna túin sin leis an telefón. Is í bhíon léach imthe mar chuir me síos an telefón. Ní rá agam. Sin é chéidir chunig tú fón. An téadúir go bhhain me úsáid as fón se. Nus náte ar tú gobar inis le ó 1968 hí tú lár lítrame mé na hamór nacha. Sin leabharlann íon chunda be cheartm stoíráile, hí tú de Cheán Ródaíonn sin ar sin agus na braintíile tá amachó lítrim. Sin é bhhairtín tá an príomhleabharlann í mé na hamór. Tá ní leabharlann í críomh ar fud an chunda. Agus cinnach nach é an bhil na hamór an bailile smótáin ach tá sé ann an níidir tucható agus bin an áid an príomh an Cad a bhí le díana dán? Cad a job mór fé an lei mar leabharlannaí?
Well, is toch is op een rier gaan aan naar hier ergens solig maandag heel rod ergens de lal de corsi forne ergens ljouwer kennach was pijblicht rod 4 hoog. Or tussen gelukkig vissen naar ljouwer ik heb een hesloch leves ljouwlen. Wel, niet mischer in jaar nou weer zin. We den hele kennach naar ljouwer ergens ik dolk. En liggen toe heen ljouwer geljoor. Ni len me moran watching. Or toe leven naar wie toe beg. Ni ro len me moran. Credit na credit is queen of some water gon energy trocker ni hastig johi kom met dit leven gorpe. Maar capture those by the got done on rode the royal no soul we leef gorilta. So oh yeah capture got gone on rode. Agus comalishin capture got core leskulta we leef. Sha. Ceap sé agus is cuine am sa go deocha leabharlann taistil go dtí an bonscoil na blianta Jerry bhí mí seán agus stoppaach sé agus muid ag dul amach tuairt leabhar. Ach bhí ceadach daoine fásta teach freisin. Ach ní rá trúr na ceathrar ag teachtasteach agus bhí caiim mé admhail ag an nám nach daoine rá go níomhach a bhí ag teacht. Ach tharla sé go mar an héin is mór an cabhar an léthóireacht. Is mór an cabhar in die dátabrífa sin. Nus tá de chaint go láidir ina sé chunda líatrama acha rugúhas i deach deas ceantaí a gúnda Longford. Sé rugga mé dústir Longford. Ceantar 4 álinn in áíire, locha agus crocha beaga agus rugga mé teach ceantaí bhí an ceantar sin boca leor ag an am sin. Teach ní a bhéon electricus a goin go dtí níidir 60 ceathar. Ná tháinig sé go dtí an ceantar i lár nach chuigetíí ach níor leat methar leis. Agus bhí go leor daoine nar leat leis. Leis an electricus? Bhí seo chostasach dar leo. Agus meistú a fáites a go bribhín electricus? Bhí, bhí. Go marach sé iad? Bhí fáites, Bhí agus ní raon rud sa teachach an solas well former radiocht rééis rins blianta. Ach ní rá éon rud eile ag jobbar electricus. Ní rá. Ar dag me an bailile. Ní rá. Agus an sin ar héis de chud héis de job mlá clia Jem líana mar leorlannaí ar héis sin hanig tú go béal na hamóra be. Se. Bhí mé leatlaí fe Jem líana agus an sin form an post mar leorlaí chumda agus hanig me síos. Sin áte tú fút. Sin áte bhí go mór san nuíocht ar nó dús na 8údaí, sin go béocht dús sa trí nach sa gailhór so hinach me tehád wetehfuil de Red Woods nach in áte fríú Dan Tidy. Sinné an áid go tíirech, bhí sé sinna fe tréir se fada. Rosa í gur sé an bhád sal bhfuil a tám agus na Gardaí macha. Bhfuil tí dóile mé is do go roiis ag duine do berteach ní roiis ag an gnághine. Ní rá. Ach bhí rirá agus rúla búile an jaall hí annach chuid de locht an árim agus Gardaí agus mar sin sé bhór nach agus chríochna sé sách tubuisteach go haidiúr agus go gáard ar nó an? Se Mario Garda agus Saidúr se. Wacha tú héine an Africa Dan Tidy? Cede? Wacha tú an Africa Dan Tidy? Níach mé ach ar an bápéir. Níach mé nó. An náitsin is gimimecht bhfuil sé béal an na mór sa lá taine bháin. Déir an túlam go bhfuil sé beidir teangan na háitechaí is scéalaí tímo gon gailtoch beidir, agus beidir go leor gailtochtaí níos gaalaí ná. Marall tar i méid cuathirí gailge tá sé a chusúas. Tá go leorchar i mé na ha mór foiil láthair tá cheanháin agus a scach 3 siopí do go nó go bhfuil gaildearb. Agus Bhí mis sais gabbar mar ifiide gaile an chóirla chundach mai le bheithna. Sé agus bhí me le fiúirte rá bainte tain le bheith go isteach samach sna gnánaí seo agus aráile hab díana gí seo nó go bhhaile be seo dhéana. Sin rinne mé éonúair go mé siopa nua a oscail ná
cóirthíocht nó a chórsúas. Chorinn ceistarthú, agus an chuid is mócha tá siad brasásta gaile chórsúas. Agus sin th ná tá Johntas le fáil, a chuid mhórach níor thuidir i lorga Johntas fiúháin. Nícha? No, tá na Johntas sin ann. Machar tú daine mar de chipanú de chóstanú a ginn éilge be? Se, tá Johntas ors na gaile se. A chuid mórdas na siopí sin níor chuir aríirtas a teach ann. A chur beach tá anna chuid chóirthíocht na gaile I léitrum agus I mé na mór go háirit se tá. Agus nach breanú da? Tá sí ionintach jazz le feice. Tá sí ionintach. Nar a héanta go tír thar lear go tír nídal go íon Spáin. Betú súl. Agus stoi go cheartta marrá let na bhí tusa géirí suas de ledí nóg. Ní hinnar sin gailge bheith chion poliatrum agus langfortamach? Ní rá. Ní rá. Ní rá gailge tehead nag do bháir rá? Ní rá. Ní rá. Rins focail sin an méidhheach ná ní ra an gaile. Níor thula mé an gaile Lord choribé tí gur thuil mé go bleat lia. Gneachtú go bleat lia. Agus ó rár ó rud a cinnte de híal na bhí túm le lia a mes scuil go réile. Tá mé go chur tú síime an mar deara? Well, bhí an síime gom sa réile. Is tó gur thusaí sé I 1966 bhí cummóra éiríach na chasca siúil. Bhí go leor le léamhs na nóchtán I rithna bliana sin. Anna chuid le léamh marall cogan na síirse éiríach na chasca de hearn na géantaí agus mar sin. Bhí bhád níos mó caiimrás na nóchtán létholalas nóchtán an dónaí. Bhí siad I bhád níos cosirmí agus I bhád níos oscailte agus níos neamh spláithí ó heh cuasaí Gaelachas agus cosí náisiúnachas is dóithe. Agus reolalam tú gáú fad im líon sin na teáin an 1966, reolalam tú gailge agus reolalam tú tiile faoi éiríach na cásca? Se, well, hí níos móna éiríach na chásca is doch go fuór mé amach faoi tréise na bliantar fad go an sasannig I réim an éan, agus is doch go gcuilse go mórorm ná íon agus go tioncuréigi sin ar mar héal níos sin. Go gcuilse orm an sais smacht agus an sais scris rinne hasan an a bhéidir an seo agus Chola tú chain teag dehead agus roiine idir de hana head rá? Ní rá, a bhí bheithna go mar oncle le methir a bhí go níomh go na síirse. Agus bhí sé sin an cearca leor, agus is dóile gur an méidir léime níos móna an méidir thula mé. Ar an tealach chur bí tioncuréige sin ormsa agus. Is tó gur leanse sin raig an gaile freisin. Tá sam, se. Nus fanlam go fóliach mar sé de heile mar na higus mai de reis sa géad físile ín se tú gin faoin géad ó réaltochta dug tú cuairteir agus ced a cheap tú gon réaltoch sin. Sib se sa máile fanna gílinn freisin maidan se be go bheice sib cén chéad réaltochta necha seán ó súlaháin an agus freisin cén bealach a bhí ige an be mé hen sa héine reis go dtí sib héis nó bhagrí seo. No, ní bhfuil mé dis brandú na pápers an fósta jo. Nach chuir tal sin ag dúhaintir agus éitse leis na gúnta nuas, agus ní rial túa. Nach bána teisina is dachar mai gur gar an tógeal a bheall. Bé kann stíide sa siúpa chéanana tú fé. Sorry, Fial. Get chip skin cho. Fragan ag líbes lácha. Ní buil ar an corri. Féidir síos ar a táha. Bros narún a nacht ar TG Cahar. Céad fáiltrú beréis ag na glár córa Seán ó Súlaháin as chun de líatrume córa linne in nacht. Cén chéad réaltocht an echtú ar cuairteán? Well, bhhair sin na céad bhíam go raibh mé leat líon idir 68. Thugtaí mé héana agus leada Joe Purcell ó bhaileat lia le bhil go dtí gúnaáil. Agus bhí go leor brúna leis an ógean sin agus ní bheith an tairigh a grin le bheith deach hóstan a fiúháinna deach láistín. Thumar go dúnaáil agus suas go dtí bailile gúnaáil amach go tríd na cealla beaga go chairigh agus an tílan. Agus bhí mise tnú mór leis an réalteach leis an chéad cuairt seo agus bhí me ceappa ar an slíamach an bhfuil muid fósta réalteach ná céanáite hosnóise. Ceappas go méid sais cóirthaíocht ná go méid sé éasca fáileach go rátas réalteach. Agus na léanta sin bíoh siopaí beaga ar héamh bháthair.
gach trína ceir míle slí. Agus thugur mé ar golasteach, agus bhí fatí am Lord leis an ban a bhí an in ghilge ar an nach cheiste chuirí. Ach cheappas go méoch se suléir go méoch gach rud in ghilge sa siopa. Go méoch an bosca le chéalagus Carn Flakes agus an Bachelor's Beans agus Lions Tea. Cheappas go méoch na rudi sin go léir in ghilge sa siopa. Tú a ríide? Ó cheap mé gur lí sé le réasúm go méoch chuile rud in ghilge. Agus nó nach ráisiad tháinig mé amach agus dúirt mé le Joe an níl muid sa gailteach fós. Sa lean mar a roiach neachamar na rudí sin. Ach an íar a creid an fós an isise bhhaid sin go mar chóir in áíre go méoch rudí mar sin. Go méoch nó hen tú lear sin siad sa teanga áitiúin. Agus inis gon fphobal mó cén bailach teiste le bhí agaí? Ó bhí mar an rothar. Rothar sé. Baide Ar na rothar sé. Gus cechaí bhain sepéin inis agus muintir gún an gáil ceart ó chéile tusa feolalam na gailge leabhha go leor an námse agus canúint gún an gáil ar hiic sib go má chéile. Á ní higus focail a bhí go ráchab. Ní higus focail ná ní higus. Ní hiig? Agus bhfuil sanna bhí tugail go scoil inis, dear muine bhí tugail ag meán scoil agus fud gon chinál sin. Rá focail gailge be idirú héin agus duna behéile go na gasúr na teada na. Ó ní rá. Nach scoilí sin ra go leor ábhar sagart anna be. Ó scoil, chuim mé go dtí scoilhuiir an main Latin School a tugtaí ar go háitúil. Agus bhí cáil agus bhí clú agus cáil ar ó héamh ábhar sagart sa bhúnla. Agus bhí hartar 600 sagart a thosaí an sin sa scoil sin. Agus thuúda go léirth lear. Bhí an leadan agus an gréige seán. Ach rá méid sin, dánig méid sin sagart as? Well, tháinig an méid sin sagart as a thosaigh chuid scoilíocht sin sa scoil sin. Tá sa. Bhuiín chuid is mácha go America sé. Sí bhí an leadan agus an gréige seán. An úr sin bhí an leadan an ábhar ba háhachttaí a bhí sa scoil sin. An ábhar ba háhachttaí. Ach ní ghilge, nó dí leor mar focail gailge a riamh leis an múnseir ná bhí múnseirí anna wathagainn ach ní leabhar mar focail gailge. Ná focail leadan a réige se chuirte. Tá tú ggéar go mé ar cheangan na rudaí go bhhaile a eiceil sa síl, go meach gailge beidir gá labhairt sa tíre lug, go meach an tír seo sír. Se tír is séir agus aontaithe sin an rud is mó go bhhailm sa eiceil. Go méoch tionchar hasan am héamh cuasaí polúil agus mílete go méoch deire leis go méid deire le rialú hasan é aoncuid san tír seo. Agus go méoch an gaiirichas go generalta. Caiimime rá bhfuil an fiabhas tagaithe ó hin mar nuair a bhí mis seog ní a mór an gaile le chlisteála chorbe. Thula a gaile an chéadú nó thuí mé go bleatlí ag obair sna leir na peblion sin. Ach na copplarúid sin bhhaile a bheith feiciad sála nime as a síl seo. Sal an me go dtíon chéad ábhile caiintle tamil chur ceiste bháinirt mar gealtar na rudaí sin agus margealtar rud bháinile. Tá de le láirtear chuma lú le scéil, tá tíanú cehéad nó cú go leabhar scríbteid faoi. Cenar bhear leit san is, Leitrim nó Langford buchaint críomh na héireann na rudaí sin eiceall. Go bhearúil in irid leabhar chuma lú le scéilscríbteid. Nó gaiide go fóideach go bhíar meid ceachab smú seansa tá an, éidir bheith aontaithe nó Longford nó Leitrim buchaint? Well, chun de chéad ceiste ragart bhhailm barlamsa éire séir agus éire trochadóchanta bheile chéile in éon éire bháin agus gan smacht ag sasanna fer an tír seo. Ceart go leor. Ach bhhailm an dárad eile ceil freisin créimh na héirna bh buinte bach ag Leitrim na Longford. Nílas agam ceocha is túisce a cheochaí. Ach níl se bucht ag ceartarach go dtí seohfuil. Well, níl craibh sin sur buch ag Leitrim na Longford. Bhí Longford craibh leion uair bháin in 1968. Agus bhí Leitrim craibh chunach gáúr fé seachtas agus nach cheathar. Agus scríbte sa leabhar is bailíirta faoin na stair bhain le Leitrim agus colm ciile nach an club atá hí san chunig men leabhar al báil. Scríb mé nó rinne me agur thóracht ar
Star chumú le scéala gom de lítrum é níidir nach 8 ceair stoilm an scopla leir agus bhí ceanna ar an chlubse gom sa bailile cholam céile seast. Agus in sin an rudailehhainn le cumú le scéil ar nó ná scór agus mar a bhch sé beidir báirt na himar a bhch sé beidir stáitse nach bhch sé scór. Tá lítrum an leidir i scór. Leidir le ceolar nó agus óráin létrum. Tá scór íontach leidir. Ag buinte seo tá an méid is mó créimhachún na hhéirn tá siad búte ag Tyrone. Agus an tarna chunda na gaiileh an dáchean ar lehar chéanna gaiileh agus létrum. Tá scór íontachláidir í létrum, scór na nóga agus scór síse. Agus a bhuiach go sindas na lobanna agus a dtíine tá jobbarán agus tíine chusúla mar an imhfuilhí tá na chahirirlach an éisi agus tá héana ar an rúnaí ar an chuiste scóna an chuiste choultúir agus teanga. A túntar láirí gailge tá ag létrum a be. Well is mis fel láthar tá sem mar rúnaí ar an chuiste choultúir agus teanga leis an gomanú leascail i létrum agus tá mar an imhfuilhí na chahirirlach ar. So tu an lá seagaí sé fós le chuna dé go mé sé be crucha sam a ghairach tuice sé pí le tucha sé líana. Rudaile go bhhail an beidir láirtead faoí ná an déile le tá ed leis stair ó bhhainins le beidir stair do bhainte agus muinte daoine eile chamá. Ruda tá leanaí amach ar fud na tíre be gúil de sé daoine ghfuilisteach agus ghfuil siar ar céas a dánig tú agus cé ardíomhú. Se. Well bhhair sin tá choras ionach an isis agus tá sé ar líne. Chun dul ag leirg do bhaintear nó do hísear. Agus tá sé leithnaí amach ar fud na tíar fád túisceart agus deisceart. Agus tá anna chuid tíine ag teacht ó America agus áitiile do bhhar an tólas a fuair siad. Agus tá siomh idir líne rootsireland.ie. Rootsireland.ie agus sinna an áit is fear le teachta do bhaintear. Tá chustas beogaid dul leis agus fíor beogatá sé. Agus sinna an áit is fear rootsireland.ie agus tá mis sé plé leis le fád an lá leis an Sinselan í Leitrim. Tá áid Sinselan Leitrim an tanmatá in Éirlan Leitrim Genealogy Centre. Ach tá ceann amhána achos san i ngach chunda in Éirn for láthar. Agus hílenis nach bhéitir sé bheitcha héasca agus tá túrá mar dtíra, mar cé chuidann sa teolalas an? Well, tá tólas i bunathe ar na sunraí bre póstaí agus báis. Ag na sagart. An na paróistí ile agus tá is scéimena fást an chuid is mó a rinne an obair sin ar fad agus tá si go léir cóir ar líne agus is sé rétalaisteachar an rud sin Rootsireland.ie mar is tíoní seo an town ó heh ginolíochta nó genealogy. Rinne tú héin staidir go leor ar do bhaintear héin agus necha tú siar blianta. Rinne rinne, sé. Go fadachas is féidir. Sa tíir seo ní féidir le dul níos féidir ná i beidir 8 fihan mar sin, chu generálta. Gus ar nó tá cóir agus cúnaid bailíirta tá tehead be láidir fós agus chunig me pictiúr an sin agus héana agus héana le dín beg hí pictiúr tóí ag puncánaí nó dhéang sa tháinig. Ó se sa sná is na chuigetíos na seaí ar a thucha puncánaí. Bíonintach an óchaide sin. Agus thugad ar pictiúr drama tháinig in níidir chuige hocht. Thug siad pictiúr daite. A Greengraf daite agus níachcha mar lehéid sin riamh agus tá methar an sin agus má bháthair go héanaidí troch réirí agus mé héana agus má grifóras me gratha. Ach tá methar beo fós tá sé chéirí blian agus noch i cethe. Bhíonn sé steach amach bíon? Bhíonn sé steachas amach agus teochah sé go dtí an táhaine lomsa chuplaúir sa teachtain. Ólann sé deocha gúnaí? Ólann sé sé. Maisiúlann. Fela mé a bhí anna be? Fela mé agus rinne sé obair thógála freisin. Na gháiltas ferime an sin bhí siad anna bheoga lomfort ná sé 8 a chaithú obair eile dhéanamh, so bhí sé obair ar obair thógála freisin sé bhí. Gur mé ceiste bháin ina sé déir orta a hééis ceircha ceir blian chaid se nach bhfulas cenne leabhar a chunig tú beidir na lé túlagéadach. Cén leabhar a smó beidir a gcuimre orb as leabharlan liatrim agus fleic líalug. Ó, jawel, tá sé sin teachar. Ní marrána scúil sí léitead na taidach. Beidir fiúháin clúdach nó rud a cinnte bhainins le leabhar.
Dit is ik ga niet al leeuw nu tacht te maken. En leeuw is Jenny leeuw met nou voor gewoon de hydroon. Agus féin tribology hí gan de hírán sa tuiscead. Agus bíonnta chun leabhar ar cuasaí na seachtaidíos na thugtaidíach. Bhín leabhar a gcónaí, léime leabhar freisin faoi le páirthe bhfuil faoi ghailteach hírán le déine. Leabhar ionach más freisin. Ach bhín leabhar... Is mór a jab cíimúir chuile leabhar hééis na mlíonanta se. Bín sé deachar. Tá mé bucha teán gur maithe fa hiocht as létrum go dtí mu gohag den fleinte. Gur mí go bhá. Gnéirí leis de chud lehantíines gan bhe a leabharla. Sin se bail ar sean ósúlaháin leabharlaí an chunda gon de létrume. Sin nachta be mar liberéiste teachtain se hagann leúna dé agus chlára lein, chunig í héanaan is sé díana an rud céanna a se go chean seachtainna bí í caiin sa córa Sara de behelle, go go dé sláintse fad. Muintir Chonamara ach go háirithe a chua go Huddersfield a dúsgurt hasanna I bheits fi chabas all nacht séplaní na nimmarcach agus trúna bhil tug an Ciarán scéala gan na Gardaí go ransa Vince Johnjo agus Macia Ras na Rún. Tá mar rasarí sé an móthar, ré go mar céad dúshlán eile. Ba mé gimach do Costa Bháin I dtíon Costa eile in san tír Ulmhór seo, go Toronto, go Montreal, Quebec, Calgary, Edmonton, Vancouver, Nova Scotia. Seo linn. Hector I Canada a nocht ar a de ar TG Ceathair.